بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer nou vinn dan خير أمة أخرجت للناس, meyer ummat ki finn vinn lor sa later la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Al Imran. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. Meyer group, meyer siek, se mo siek. Savedir 100 an depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vini ziska 100 Hijri, sa meyer lepok. ثم الذين يلونهم, answit 100 ziska 200. ثم الذين يلونهم, answit 200 ziska 300. Sa 300 premie lane Hijri, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer eloz bann dimoun ki finn viv dan sa lepok la. E sa bann la mem nou apel zot bann salafus salih, nou bann anset, bann dimoun ki zot, si nou pran din avek zot, se bann dimoun udoul, bann dimoun ki zis, e bann dimoun ki finn propaz din Allah. E parmi zot, nou ena sa bann imam, Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal e Imam Malik, rahimahullah. Alor, e osi, kan nou rakont zistwar lor Lislam, e sirtou zistwar nou bann anset, zistwar bann sahaba, li bon ki nou atir latansion ki bann zistwar, fode pa nou pran dan ninport ki liv. Mem dan bann liv tafsir, ena fwa ena bann kiksoz ki pena okenn otantisite. Tan kapav, listwar, pou nou kone ki sir sa zistwar la li vre, nou rod bann sours hadith, e sa bann hadith la, bann hadith otantik. Si napa, zordi zour, ena boukou bann liv ki finn ekrir, sirtou bann Shia, bann lennmi de Lislam, zot esey melanz bann kiksoz ansam, fer nou krwar bann listwar ki pa vre, fer nou krwar ki sa se koumsa, me anverite li pa koumsa. E sa finn dire plizier lepok ankor. Ena bann kiksoz politik ki ladan, ena bann zafer ki larogans dan sa bann dimoun la, e ena osi ki zot ena enn laenn kont bann Sunni, alor zot esey melanz sa bann kiksoz la ansam. Alor nou, kom Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan nou pe koz listwar, e sirtou bann listwar ki ena relasion avek bann Ahlul Bayt, lafami Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin pran boukou prekosion kan nou koze. Nou get bann sours otantik, e apre sa, si arive nou pe gagn bann, e nou pe lir bann kiksoz, oubien nou pe konn bann kiksoz, ki sa bann kiksoz la, bann la kapav inn fer bann erer, me nou, nou pa gagn drwa fer hukm. Nou pa gagn drwa vini dir, be, sannla dimoun, sannla ki korek, lot la pa korek. Parski sa bann la, se bann ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot eloz. E finn dir, ena parmi zot, inn fini dir min ahlil jannah, zot abitan paradi. Kouma nou kapav koz avek enn dimoun, enn kelkin ki linn fini mor? E si, kouma dir, Allah inn fini dekrete ki sa dimoun la dan Jannat, nou, nou vini, nou pe koz kont li. Nou koz, nou avoy malediksion, nou avoy lanat lor sa bann dimoun la. Alor, li bien inportan ki, kouma enn gran savan de Lislam finn dir, "نحن دعاة ولسنا قضاة." Enn bel fraz ki nou, dan listwar, toultan nou bizin pran sa kom lexanp. Nou, se bann da'i. Nou invit ver Lislam, me nou pa bann ziz. Nou pa ziz dimoun, nou pa gagn drwa ziz intel. Intel fasik, intel mounafik, intel pou al dan Jannat, intel bidati, sa pa nou, kom Ahlus Sunnah wal Jamaah, nou pa gagn drwa dir sa. Nou rakont zistwar kouma ete, e kan nou pe rakont zistwar, nou tir leson dan listwar. Nou pa nek rakont zistwar koumsa mem. Sirtou bann gran, pou nou bann zanfan, bann zenn, wi, zot kontan, li bon zot konn listwar, nou bann listwar, me anmemtan, nou, kom bann gran, li bon ki nou tir leson dan sa bann zistwar la. Pou nou konpran enn tigit evennman de Karbala, nou bizin enn tigit retourn alaryer pou nou konpran lasitiasion bien. Ler Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti rant dan Madina, li ti fer kapital Leta Islamik trouv dan Madina. Apre sa, bann pei la finn grandi, apre bann konket, bann dimoun anbras Lislam, Larabi, peninsil Arab, tou dimoun, tou bann Arab, zot finn anbras Lislam, Leta Islamik pe grandi. Apre sa, dan lepok Omar radiallahu anhu osi finn grandi dan kote Irak, inn grandi dan kote Lasiri, e apre sa, inn grandi ankor dan kote Pers, savedir bann Iran zordi. Alor, lemond islamik pe grandi de zour an zour. E bann lavil ki ti existe, sa bann lavil la osi finn gagn bel linportans. Par exanp, bann lavil dan Lasiri, hein, dan Damascus, ti ena bel linportans. Lavil dan Koufa, Basra, se bann landrwa ki finn gagn bel linportans dan nou din Lislam. Abu Bakr Siddiq finn vini, apre sa li finn kit dunia, li finn ale, e li so regn finn dire apepre 2 zan. E apre sa, nou finn gagn Omar bin Khattab radiallahu anhu, deziem kalif de Lislam. So regn finn dire apepre 10 an. Nou gagn Othman radiallahu anhu, trwaziem kalif de Lislam, so regn finn dire apepre 12 an. E apre sa, nou finn gagn regn Ali radiallahu anhu, katriem kalif de Lislam, so regn finn dire apepre 4 an 9 mwa. E apre sa, nou finn gagn regn Al-Hasan, Hasan bin Ali, savedir Ali radiallahu anhu, so garson Al-Hasan e ena Hussein. E li osi, li finn regne, savedir konsider kom sinkiem kalif de Lislam, bann ki vinn apre Ali radiallahu anhu, e li finn dire 6 mwa selman. E nou pou koumans enn tigit lor regn ki Hasan finn pran. Bann Ahlul Koufa, savedir bann dan Irak, bann la, zot finn donn bay'at, zot finn bay'at, zot finn oule ki Hasan, apre Ali radiallahu anhu, se li ki vinn kalif. Alor, zot finn apel li, dir li, "Vini, nou, nou dakor, nou pou donn twa alizans ki twa pou vinn kalif." Me dan Lasiri, bann la ti pli for, dan Lasiri ti ena Muawiya, e Muawiya, so larme ti bien for, e zot, zot pa'nn dakor ki Hasan vinn kalif. E Hasan, radiallahu anhu, Hasan bin Ali, li ti enn kalite ki li ti kontan pa lager, pa kontan lager. Li ti tant kapav met lakorite ant bann mizilman. E mem ler Ali radiallahu anhu ti finn lager avek Muawiya, li pa ti dakor, Al-Hasan. Hasan al-Basri, li dir, li finn dir, enn fwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti lor mimbar, e Hasan finn vini. Faqala, alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Ibni hadha, mo garson sa, sayyid, li enn sef. Wa la'alla Allahu an yusliha bayna fi'atayn azimatayn min al-muslimin." Li dir ki, inshallah, mo swete ki Allah fer sa garson Hasan la, li ankor tipti la, li pe zwe dan masjid, li dir ki mo pe swete ki, inshallah, Allah met akorite ant de group bann mizilman, de gran group bann mizilman. E get bien lanfaz ki Leprofet finn dir, fi'atayn azimatayn, de gran group minal muslimin, de bann mizilman. Alor, e apre, Al-Zuhri, li dir, Muawiya, ler li'nn kone ki Hasan pe, bann dimoun pe oule ki li, li vinn kalif, li finn ekrir enn let, inn avoy Hasan, e li dir li koumsa, "Ekrir seki to oule dan sa let la. Mwa, mo pou exekit to lord. Seki to dir, mo pou exekit lord." E li bon, kouma mo pe dir zot la, listwar nou rakont kouma ete, me nou pa rant dan bann detay, nou pa fer hukm, nou pa dir, me nou pa ziz sa bann dimoun la. Savedir Muawiya, radiallahu anhu, li osi parey, li ti ena enn bon lintansion vizavi Al-Hasan, ti donn li so fe ver, seki li anvi la, li fer. Me Amr bin As, li pa dakor. Li dir, "Non, nou bizin al lager kont Muawiya, parski Hasan, bann abitan Irak, zot pe dakor ki li vinn kalif, e lot kote Muawiya avek bann dimoun dan Lasiri pa pe dakor." Alor, Amr bin As pe dir, "Non, nou al lager kont Hussein, non, kont Hassan, parski li pa pe dakor ki Muawiya, li res, vinn kalif." Hassan ki'nn fer, inn sorti avek enn group bann dimoun, li'nn al zwenn Muawiya. E ti kapav ena enn lager, parey kouma ti ena bann lager avan, apel Mawqi al-Jamal, ti ena enn lager ant Aisha radiyallahu anha avek plizier bann sahaba, e ant Ali avek Muawiya, e ti kapav ena enn gran lager ankor ant Hassan avek Muawiya. Me ler Hassan finn al kot Muawiya, li'nn aksepte pou donn alezans de Muawiya, ki mo aksepte ki twa, to kontign vinn amir pou bann mizilman. E lane ki Hassan bin Ali finn dir sa, ki finn aksepte sa, apel sa Amul Jama'a. Savedir lane ki tou bann mizilman zot inn reyinir apre 5 an ki ti ena enn bizbiz ant bann mizilman. Enn group avek Ahlul Bayt, enn lot group avek Muawiya, e sa touzour ti ena bann ti bizbiz ant zot. E la, li bon ki nou dir ki apre ki ti ena enn sistem de politik, savedir khalifa, apre sa, enn lot dimoun vinn khalifa, savedir zot swazir sa kalif la, swa li swazir enn kikenn pou vinn kalif, oubien enn shura ki swazir kisannla pou vinn kalif, oubien bann mizilman swazir kisannla pou vinn kalif. Me kan Muawiya, li'nn vinn kalif, li, apre sa, finn sanze, finn vinn pa sistem kalifet, inn vinn sistem bann, on va dir, lerwa. Savedir sa la finn fini, e so garson mem, e la, sistem monarsi finn koumanse dan lepok Muawiya. Me kisannla Muawiya? Muawiya, li pa ti enn sinp dimoun, li ti enn sahaba. E Muawiya osi, li ti pe ekrir wahi. E Muawiya, dan so lepok, li finn regne apepre 20 an. E dan so lepok, ti ena boukou bann konket ki finn ena, e pa ti ena okenn dezord. Ti ena enn trankilite extraordiner dan lemond islamik. Muawiya, so rwayom, savedir kan li ti pe regne, ti bien for. Muawiya, kan bann wahi ti pe desann, li ti pe ekrir, li ti enn katib al-wahi. E Muawiya, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa pou li, "Allahumma ij'alhu hadiyan mahdiyan wahdi bihi." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa pou Muawiya, "O Allah, gid li, fer dimoun gide par li, et cetera." Alor, sa se Muawiya, me kouma nou finn dir zot ki Muawiya la, li finn sanz sistem kalifet, inn vinn sistem rwayal. Savedir, enn dimoun kan li mor, se so garson ki pran. E lane 60 Hijra, 60 Hijra, Muawiya, so regn termine e li ti nom so garson. Avan li mor, li dir ki mo garson Yazid ki pou pran regn, li pou vinn kalif. Taler nou pou dir kifer. Hassan, konsernan so listwar, radiyallahu anhu, kouma li finn mor, ena boukou bann riwayat. E sa bann riwayat la, li pena okenn otantisite. Ena dir ki Hassan finn mor pwazone, ena dir inn pwayant li, me pena okenn riwayat exakteman kouma Hassan finn mor. Me Hassan finn mor lane 49 Hijra. 49 Hijra, li finn mor, e la Muawiya finn kontign regn lemond islamik. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir ki li finn rode partou dan listwar kisannla finn touy Hassan, me li pa'nn trouv okenn riwayat sahih. Seki bannla dir finn mor anpwazone, tousala se bann mansonz ki pa kone exakteman ki finn arive. Muawiya, lane 56 Hijra, savedir 4 an avan ki li mor, li finn swazir so garson, li dir, "Kan mo mor, se mo garson Yazid ki pou vinn kalif." Kisannla Yazid? Yazid, ena bann riwayat dir ki li enn sahaba. Nou kone enn sahaba vedir enn kelkin ki finn trouv Leprofet. Ena dir non, li pa parmi bann sahaba. Me kifer Muawiya finn swazir so garson Yazid pou vinn kalif, pou kontign amir bann mizilman? Zot ti fini prepar enn larme pou al lager avek bann Konstantino, savedir avek Rom. Kapital Rom ti Konstantino, se enn lanpir extraordiner ki bien difisil. Mizilman plizier fwa finn al dan lepok, apre leprofet, zot inn esey pou al fer konket, me pa'nn kapav, me ti ena enn preparasion solid ki finn fini koumanse pou al fer konket sa. Alor, ena bann riwaya dir ki pou sa rezon la, ki bann la kan finn koz avek Muawiya, finn dir, be twa, to'nn sanz sistem kalifet, to pe sanze, to pe fer to garson, e sa pa finn koumsa. Abu Bakr Siddiq pa'nn swazir so fami, Omar radiyallahu anhu pa'nn swazir so fami pou vinn kalif. Me selman, li pa finn dakor, li'nn persiste e li dir ki so garson Yazid mem ki pou vinn kalif. Abu Bakr ibn al-Arabi, li dir, konsernan swazir, elir Yazid, Muawiya, so garson Yazid, kom kalif, li dir, عزا عن الوجه الأفضل لما يتوحش من الفتنة. Li dir ki Muawiya, kifer li'nn swazir so garson Yazid, parski li ti pe ena bann presantiman kapav ti pou ena plis problem, pli problem, si ti les sa, إذا جعلها شورى, si les sa enn shura. Parski deza ena bann bizbiz inn fini leve partou, partou. Alor sakenn pou lager, pou dir, be, mwa, entel pou vinn kalif, lerla vinn kalif, e sa ti pou enn kre dezord parmi bann mizilman. وقد رأى القوة والنظام واستقرار في جانب التي فيه ابنه يزيد. Alor, Muawiya inn trouve ki Yazid, li enn karakter ki ena, li pou kapav kontign parey kouma so papa inn fer, savedir tini sa regn islamik la. Ahlus Sunnah wal Jamaah, savedir ki zot lopinion konsernan sa, Yazid vinn kalif? Zot dir ki البيعة صحيحة. Sa bay'at la, savedir alizans ki bann dimoun finn donn so Yazid, li vre sa, li pena okenn kiksoz, nanye, pena nanye pa bon ladan. ولكن عابوا رفض المبدأ. Me enn kiksoz ki bann la pa'nn dakor, zot dir ki Muawiya pa'nn al dapre prinsip ki bann lezot avan zot finn fer. E bann Shia zot dir non. Bann Shia zot dir ki khilafa la, li ti bizin zis dan Ahlul Bayt. Savedir, leprofet, Hassan, Hussein, ale mem koumsa dan lafami, akoz samem zot ena sa 12 imam la, zot dir tousala se Ahlul Bayt e zot tousel ki pli merit pou vinn kalif, bien imam pou bann mizilman. Me Ahlus Sunnah wal Jamaah dir non, selwi ki merite, ninport dan kisannla ki ete, li kapav enn Afrikin, li kouma leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Bilal, li ti sef dan bann plizier bann evennman. Alor, zot dir osi ki ti ena meyer ki bann Ahlul Bayt, Yazid, akoz sa ki zot swazir Yazid pou vinn kalif. قال ابن العربي، Abu Bakr ibn al-Arabi, إن معاوية ترك الأفضل. E Muawiya, li finn kit soz, inn kit kiksoz ki meyer, ولم يجعلها شورى. Li pa'nn fer sa kom shura. Savedir ki ti bizin ena shura pou so garson vinn kalif. Me nou, nou pena pou diskit lor Yazid vinn kalif, pa vinn kalif, sa se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou deside. Ki dimoun dir konsernan Yazid? E sirtou ena boukou bann nouvel parmi bann Sunni, zot koz bann kiksoz ki pena bann otantisite konsernan Yazid. Ibn Kathir, li mansione, li dir ki Ibnul Muti', Abdullah bin Muti', avek enn group so bann konpagnon, bann la zot finn ale, zot al kot Muhammad bin al-Hanafiya. Muhammad bin Hanafiya ki ti ete, li ti garson, enn parmi bann garson Ali. Ali radiyallahu anhu, li ti ena boukou bann zanfan, Hassan, Hussein avek Fatima, avek bann lezot madam, li ti ena bann lezot zanfan. Enn parmi so bann zanfan, se Muhammad bin al-Hanafiya. Alor, zot ale, zot al dir li koumsa, nou bizin tir Yazid kom kalif, kom sef bann mizilman, kom amir bann mizilman, kan Muawiya finn mor lane 60 Hijri. Li pa finn aksepte. Pourtan, zanfan, ti zanfan Ali radiyallahu anhu, zanfan Ali. Bann la dir li koumsa, إن يزيدا يشرب الخمر. Sertennman, Yazid, li bwar divin. ويترك الصلاة, li pa akonplir salat. ويتعدى حكم الكتاب, e li depas limit. Li pa pran kont Koran, li pa pran kont sa kiksoz la. Aget Muhammad ibn Hanafiya, li dir, ما رأيت منه ما تذكرون. Seki zot pe dir Konsernan Yazid, sa kiksoz la, mwa, mo pa kone. Mo pa kone. Li dir, "وقد حضرته", mo'nn al kot li. Savedir, li res kot Yazid. "وأقمت عنده", mo'nn res kot li. "فرأيته مواظبا على الصلاة." Mo'nn trouv li enn personn ki akonplir salat. "محررا للخير", e li ti pe fer bann kiksoz ki bon. "ويسأل عن الفقه ملازما للسنة." Li ti pe demann konsernan fiqh e li ti pe swiv sunnat, li ti pe pratik sunnat. Bann la dir, sa kiksoz ki li ti pe fer la, zis pe fer sanblans divan twa, parski twa enn gran personalite e li, li pe fer sanblans. Lerla Muhammad bin Hanafiya, li dir, "Kifer li bizin per mwa? Kifer li bizin per mwa? Li, li enn kalif, li sef, hein? E tou seki zot pe dir, eski zot ena bann prev? Eski zot ena prev?" Zot dir, bann la dir koumsa, "Non, nou kone ki li koumsa, nou tande ki li koumsa." Lerla Muhammad bin Hanafiya, li dir, "Sa, eski temwagnaz dan Lislam, inn montre nou temwagn koumsa?" Apre sa, li resit ayat Quran, "إلا من شهد بالحق وهم يعلمون." Kouma Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Zukhruf. Exsepte kan zot temwagn laverite e zot kone ki zot pe temwagne. Boukou dimoun zordi zour fasil. Entel finn kokin, entel finn fer tel aksion, entel tel zafer, entel li koumsa, san ki li konfirme, entel finn dir li, toutswit li rakonte. E li bien grav dan nou din Lislam. Temwagnaz, fodre nou finn tande avek nou zorey oubien nou trouve. E fodre nou sir, si napa, pa temwagne, pa koze, res trankil. Dan Lislam, li bien grav ki bann fos temwagnaz. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou bien grav enn dimoun ki temwagn bann fos temwagnaz. Alor, seki pe montre nou ki Yazid, eski nou gagn drwa fer hukm lor li, li ti enn soula, li ti enn tel, li ti koumsa? Non, nou pa dir nanye, nou kone listwar, tel evennman, tel zafer finn arive, nou rakont li kouma li ete. Alor, kouma nou finn dir zot, ki lane 60 Hijra, la, Yazid, li vinn kalif. Ki laz li ti ena? Li ti ena 34 an. Me selman, li ti solid, li ti konn langaz arab bien, li ti enn dimoun ki bien ferm e li ena konesans. Parski so papa finn fini train li. Ler bann mizilman finn donn alezans de Yazid, alor, inn bizin avoy partou, zot ti dan Lasiri, inn avoy dan Irak, inn avoy dan Larabi Saoudit, Makka, Madina, tou dimoun bizin donn bay'at Yazid. Dan Madina, ti ena Abdullah bin Zubair e Al-Hussein. Zot ti dan Madina, zot. E kan Yazid inn vinn kalif, li, li swazir so bann gouverner dan bann landrwa. Dan Madina, li'nn swazir Al-Walid bin Utba pou vinn reprezantan Yazid, koumadir li vinn so gouverner. E ler Al-Walid inn vinn gouverner Yazid, li'nn avoy so bann mesaze ale al pran alezans pou Yazid. Abdullah bin Zubair, radiyallahu anhu, li dir, "Non, mwa, mo pa pou donn bay'at aster la, e demin mo pou fer zot kone." E kan ariv aswar, Abdullah bin Zubair, radiyallahu anhu, trankil, li finn kit Madina, li'nn pran direksion, li finn al Makka. E bann la, parski Abdullah bin Zubair e Hussein inn trouve ki Yazid pa merit sa pos la. Zot gagn drwa, zot lopinion sa. E kan zot vinn avek Hussein osi, pou donn alezans Yazid, li osi li dir ki mwa, mo pa donn bay'at an kasiet, mo bizin fer sa ouvertman. Alor, bann la inn les li. Li osi parey, kouma inn kone Abdullah bin Zubair finn al Makka, li osi trankil, aswar, zot finn al Makka. Savedir zot pa'nn dakor ki Yazid vinn kalif. E nouvel inn koumans fane, ki sa de personn la, de gran personn, de sahaba, e zot pa'nn dakor ki Yazid vinn kalif. Alor, bann abitan Koufa, bann abitan Irak, zot kontan Ali radiyallahu anhu, zot kontan fami profet, alor zot dir, zot separe, zot dir, "Sela, nou pa pou dakor avek Yazid, nou pou donn bay'at Hussein. Nou dakor ki Hussein, radiyallahu anhu, nou pou donn li bay'at." Bann Irak, zot inn avoy ziska plis ki 500 let dan Makka, ki nou pe dakor, o Hussein, vini, se nou pou fer twa vinn kalif, nou pe dakor ki twa to vinn kalif bann mizilman, e vinn amir bann mizilman, vinn imam bann mizilman, vinn dan Irak. Hussein, ki li finn fer, li finn anvway so kouzin ki apel Muslim bin Aqil, ale al get enn tigit, eski sa bann mesaz ki mo pe gagne la, ki bann la pe oule ki mo vinn kalif, eski li korek sa? Li vre? Bann la, seki zot pe dir, li korek, oubien ena bann konfizion avan li ale. Alor, Muslim bin Aqil, kouzin Hussein, finn al dan Irak, inn al dan Koufa. La inn al laba, li'nn res kot Hani bin Urwa. Inn asiz laba, e la, li pe koumans demann zot tou beyat Hussein. Alor, bann abitan Koufa, zot tou inn koumans vini, inn koumans donn beyat Hussein lor Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil pe pran beyat avek zot, e bann riwayat dir inn ariv 12 000 ziska mem 30 000 dimoun finn vini, finn donn beyat pou Hussein. Alor, sa bann kiksoz pe devlope. E dan Koufa, kisannla ti gouverner, se An-Nu'man bin Bashir, enn sahabi. E sa sahabi la, ler li trouv, li finn et anvwaye par Yazid. Ler li pe trouve ki bann la pe donn beyat Hussein, li ti bizin anpes sa, me li, li'nn res trankil. Li'nn fer sa, koumadir, li pa pe konn nanye ki pe arive, li'nn res trankil koumsa mem. Alor, enn group dan Koufa inn trouve ki An-Nu'man bin Bashir, gouverner Yazid, pa pe fer nanye, alor zot inn avoy Yazid enn mesaz, get tel, tel zafer ki'nn arive. Alor, toutswit, ki'nn arive, Yazid finn donn lord Ubaidullah, Ubaidullah ki twa, Ubaidullah bin Yazid, twa, li ti amir dan Basra, alor vinn pran imarat, vinn amir dan Koufa osi. Pran sa toulede pei la, tir An-Nu'man bin Bashir, e twa ki kontrol tou sa de pei, sa de landrwa la. Alor, aswar, Ubaidullah bin Ziyad, trankil, trankil, li pe rantre, inn kouver so figir, bann la pa trouv li, e bann la pe krwar, li pe rantre dan Koufa, enn dimoun etranze, bann la pe krwar se Hussein ki pe vini, e zot tou pe welcome li. E ler li'nn rantre, li'nn trouve ki sitiasion pa normal. Savedir, bann la, zot pe kontan ki Hussein, ki vinn kalif, vinn sef. Alor la, bann, Ubaidullah bin Ziyad, li rant dan so pale, li koumans plan, li koumans fer so plan. Ki plan ki li'nn fer? Enn parmi so bann travayer, li dir li koumsa, li donn li kas, li donn li 3000 dinar, li dir li koumsa, ale, al dan lakaz Hani, al dan lakaz Hani laba, al fer koumadir to osi to pe donn alezans de Muslim bin Aqil, savedir Hussein, e fer koumadir to ansam avek zot, get devlopman ki pe ena. Alor, sa travayer la finn ale, li finn al kot Hani, dan so lakaz, linn gete de trwa zour, ziska ki linn trouve ki travay la serye la. Bann la, zot serye lor zot demars, e zot pe atann Hussein vini, radiyallahu anhu, pou zot donn alezans Hussein. La, Ubaidullah bin Ziyad, li koumans travay, li dir koumsa, apel Hani, pran li, li amenn li dan pale, e li amenn li dan pale, li dir li koumsa, kot Muslim bin Aqil? Sa Hani, normal, pa inform, zot pa le dir, li pa le dir non, li res trankil. La, Ubaidullah, gouverner, li tir sa travayer la, li dir, to konn entel? Li gete, li gagn sok, li fer tret avek li, li vini, li fer krwar ki li donn alezans Hussein, ler li gete, li bann dimoun Ubaidullah, e la, bann la dir li, be kot Muslim bin Aqil ete? Li dir, Hani dir, bann la, ena bann dimoun ti ferm. Li dir, ninport ki seki ariv mwa, mem Hussein ti anba mo lipie, Muslim bin Aqil, mo pa ti pou lev mo lipie pou montre zot kot li ete. Savedir, gete ki to anvi fer avek mwa, mo pa pou inform twa kot Muslim bin Aqil ete. E ler Muslim bin Aqil finn kone, bann la normal, zot inn pran Hani, Ubaidullah inn pran Hani, inn anferm li, e li pe atann pou gete ki desizion li pou pran. Lot kote, Muslim bin Aqil, inn pran enn group bann dimoun, apepre 4000 dimoun, ena riwayat dir 12000 dimoun, inn anserkle, inn vini pou anserkle khilafat, savedir baz kot Ubaidullah ete, bin Ziyad. Ler inn anserkle li, pou bann la, zot pe rod retourn Hani. E kot Ubaidullah, ki ti ena bann gran, bann sef, bann gran, gran personalite de Koufa, bann gran dimoun, bann dimoun inportan. E ler sa bann dimoun la, zot, zot ansam avek Ubaidullah. Deor, zot bann zanfan, zot bann fami, et cetera. Alor, Ubaidullah finn menas zot, finn menas bann abitan Irak, e menas zot, dir zot, "Fer atansion, nou pou pran larme Yazid, nou pou vini. Zot pa pou kapav lager avek bann la." E get enn tigit, e bann fami la inn koumans pran, sorti, bann sef la inn vinn sorti, inn koumans pran zot bann fami ki finn anserkle, ki finn boykot. Inn koumans pran zot fami enn par enn, ziska inn ariv aswar, inn ariv apepre dan 4000, inn ariv zis 70 dimoun inn res avek Muslim bin Aqil, ziska aswar, personn pa'nn res avek li. Muslim bin Aqil res tousel. Koumansman, tou dimoun inn donn li bayat. Get sa kantite dimoun donn li, ziska 30000 dimoun donn li bayat. Zot inn vini pou anserkle Ubaidullah so pale ansam. Ler inn koumans koz avek zot, inn koumans fer zot per, tou dimoun enn par enn inn ale. Ziska Muslim bin Aqil inn res tousel. Li pe ale aswar, pena plas, pena okenn plas, li res tousel. Ler li pe ale, li pe ale aswar, enn madam ki apel Imraat bin Kinda, inn trouv li, inn dir li, "Kot to pe ale aswar, to tousel koumsa?" Alor, finn apel li, finn donn li bwar, finn fer li manze, bwar. E kot sa madam la, ti ena so garson, e so garson parmi bann Ubaidullah bin Yazid so bann dimoun. Alor, toutswit, inn al inform Ubaidullah. Ubaidullah inn pran apepre enn group bann dimoun, 70 dimoun, inn anserkle madam la so lakaz e finn gagn Muslim bin Aqil. E inn pran Muslim bin Aqil, kouzin Hussein, finn amenn li dan pale kot Ubaidullah. E li dir li koumsa, Ubaidullah dir, "Be kifer to pa le nou? Kifer to pa le nou? Kifer to pa le Yazid?" Li dir, "Non, nou, nou bay'a, nou finn donn Hussein, nou pa kapav donn twa, nou pa'nn donn twa. Nou pa'nn donn Yazid, nou bay'at sa." Li dir li koumsa, "Savedir nou bizin touy twa. Normal, to pa pe aksepte, nou bizin touy twa." Li dir, "Be, donn mwa lokazion, mo fer enn wasiyat avan zot touy mwa." Alor, ler, avan ki Muslim bin Aqil fer wasiyat, li pe gete, get partou, ki dimoun ki li kapav donn, fer sa wasiyat la, li'nn trouv pre akote li, Omar bin Saad bin Abi Waqqas. E li dir, "Twa, to parmi nou bann fami, to parmi bann fami, alor vini mo, les mo konsey twa. Mo donn twa enn wasiyat." E ki wasiyat sa? Se al dir Hussein retourne. Al dir Hussein, pa vinn dan Irak, pa vinn dan Koufa, ena problem, sa bann la, bann dimoun ki zot pena parol. Zot donn twa parol, me selman zot pa avek twa, sa bann la. Zot pa avek twa, retourne, pa res la. Alor, apre sa, zot finn touy Muslim bin Aqil zour Arafa. Mor, e sa enn zour avan ki li mor, Hussein inn fini sorti depi Makka, li pe vinn dan Irak. E ler Hussein pe kit Makka, pe vinn dan Irak, boukou bann sahaba ti anpes li pou sorti. Bann la, kouma Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Omar, Abdullah bin Abbas, Muhammad al-Hanafiya, Al-Farazdak ibn Zubair, Abdullah bin Amr bin As, tou sa bann gran, gran sahaba la, zot pa dakor, dir Hussein, pa ale, pa al dan Irak, sa bann dimoun la inn fer tret avek to papa, e twa to pe al laba. Li dir, "Be, mo ena 500 let ki bann la inn aksepte, inn donn mwa bay'at." Par exanp, Abdullah bin Abbas, li dir, "Si mo ti kapav, mo ti pou trap twa par to latet, mo ti pou anpes twa ale. Pa ale." Abdullah bin Abbas, li dir sa. Ibn Omar finn swiv Hussein plis ki 3 zour e 3 nwit. La li'nn fini ale, li'nn ale, al resi zwenn li. E li dir, li demann li, li demann Hussein radiallahu anhu, "Kot to pe ale?" Hussein dir koumsa, "Mo pe al dan Irak." E li finn tir tou so bann mesaz, bann let ki li finn gagne, ki bann la inn donn li bay'at. E Ibn Omar, Abdullah bin Omar, se parmi bann gran, bann Sheikh as-Sahaba, so tit se Sheikh as-Sahaba. e ti enn dimoun bien intelizan, bien enn gran savan de Lislam. Hussein pa finn ekout li. E Ibn Omar dir li koumsa, "Mo pou dir twa enn kiksoz. Sertennman, Jibril finn vinn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn dir li swazire ant dounia avek axirat." Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn swazir axirat, li pa finn rod dounia. E to pe al avek enn group dimoun ki sa bann la, zot finn fer tret avek to papa. E li pa finn dakor, li'nn dir ki les li ale. E Abdullah bin Omar finn may Hussein e li finn plore, li dir, "أستودعك الله من قتيل." Li dir, "Mo pe fer twa adie enn dimoun ki pe mor." Li pe kone ki bann la, ki sa bann dimoun la, bann tret sa, me Hussein pe persiste pou ale. E Abdullah bin Zubair pe dir avek Hussein, "أين تذهب؟ تذهب إلى قوم قتلوا أباك وطعنوا أخاك." Li dir, "Kot to pe ale? To pe al ver enn pep ki bann la finn touy to papa e zot inn pwagnard to frer." Hussein finn persiste pou ale mem. Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, li dir, "يا أبا عبد الله," o papa Abdullah, pe dir Hussein, "إني لك ناصح," mwa mo pe donn twa konsey, hein? "وإني مشفق، إني عليك مشفق," mo pe ena pitie lor twa. Sa bann let ki to finn gagne depi sa la, bann la, zot pa avek twa, zot. Alor, finn donn li bel, bel konsey, me selman Hussein la osi, li pa finn dakor, li kontign persiste. Farazdaq, li vini dan semin, li finn zwenn Hussein, li dir, "قلوبهم معك." Sa bann dimoun, bann abitan Irak la, zot leker avek twa. "وسيوفهم مع بني أمية." Me zot lepe avek Bani Umayya. Me Hussein dir, "والله المستعان," e li finn kontign persiste pou ale mem. E ler li finn kit Larabi, li pe rant dan Irak, Ubaidullah bin Ziyad inn kone ki Hussein pe vinn dan Koufa, li pe atann pou li gagn alizans, bay'at avek bann abitan Irak. Alor li finn donn lord Al-Hurra bin Yazid At-Tamimi pou sorti avek 1000 dimoun pou anpes Hussein vinn dan Irak. Pa vini. Anpes li. Al lor so semin, aret li e dir li pa ale. Alor Hurra, li finn zwenn Hussein pre enn plas ki apel Al-Qadisiyya. E li finn inform Hussein ki finn ariv Muslim. Pa ti ena, li pena okenn informasion ki'nn ariv so kouzin, Muslim bin Aqil, e ki finn ariv so kouzin. E la, Hussein, e finn dir li ki'nn arive, ki konsey ki Muslim bin Aqil osi finn dir, retourne. Hussein la, li finn deside pou li retourne. Me bann zanfan Muslim bin Aqil finn oule al pran, zot an tir vanzans zot papa avek Ubaidullah. Zot dir, "Non, nou bizin kontigne, nou bizin al zwenn Ubaidullah, pa posib, zot touy nou papa pou nanye." Alor, Al-Hurra, ki finn gagn lord avek Ubaidillah pou anpes Hussein vini, zot inn koumans, sakenn pe pous zot kamarad. E Hurra, li, enn dimoun ki respe Hussein, li kone enn ti zanfan, ki ti zanfan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir li, "إلى أين ابن بنت رسول الله؟" Mem li pe so adverser, li pe dir li, "Kot to pe ale, ti garson, tifi Rasoulullah?" So mama, se Fatima, radiyallahu anha. "Kot to pe ale?" Li dir, "Mo pe al dan Irak." Li dir, "Mo pe donn twa lord, retourne. Me pa les mwa vinn enn dimoun ki, koumadir, mo pou vinn enn fitna, ki mo pou bizin fer kiksoz ki pa bizin avek twa. Retourne." Hussein persiste, li kontign persiste pou al dan direksion Irak mem. E ziska Hussein finn koz bann koze deplase avek Hurra, me Hurra finn pran pasians, li dir, "Si ti enn lot dimoun ti koz sa kalite langaz la, mwa, mo ti pou pran mo ranson kont li, me selman twa, to enn de bann mama, Sayyid an-Nisa al-Alamin. To mama se Sayyid an-Nisa, sef de bann madam de bann liniver an antie." Alor, li anpes Hussein kontigne, e la, Ubaidillah, li'nn avoy enn lot larme, ti enn larme pe ale, pe al fer konket enn landrwa ki apel Ray, e li finn avoy 4000 solda, e sef sa solda la, se Omar bin Saad bin Abi Waqqas, e zot finn zwenn toulede group, savedir Hussein so bann dimoun, avek Ubaidillah, avek larme Ubaidillah, dan enn landrwa ki apel Karbala. Ler bannla finn demann Hussein, ki ete sa Karbala? Li dir, Karb avek Bala. Karb vedir detres, vedir problem. Bala vedir musibat, hein, vedir sagrin. Alor, enn plas, limem, Hussein mem pe dir enn plas ki, kouma dir, enn plas, enn move plas mem pou li sa, kan inn ariv dan sa plas la. Kan inn ariv, kan li'nn trouve ki pena tigit dimoun la, solda, 5000 solda, e li, pa mem, li avek so bann fami, avek fami Muslim bin Aqil, avek madam, bann zanfan, pa mem 100 dimoun, mwins ki 100, ki zot, zot pe ale, zot pe al dan Irak, e isi 5000 dimoun pe anpes zot pou ale. La, Hussein inn trouve ki problem la grav la. Ki bizin fer? Li dir, les mwa sigzer trwa kiksoz. Les mwa sigzer trwa kiksoz. Premie kiksoz, ki les mwa ale. Les mwa ale, mo retourne, mo retourn dan plas kot mo ti ete. Oubien les mwa al dan ninport ki bann landrwa bann mizilman. Oubien les mwa ale, mo pou al met mo lame dan bay'at Yazid. Les mwa al dan Lasiri, mo pou al met donn bay'at Yazid. Alor, Omar bin Saad, ki ti la sef larme, li dir ki, o Hussein, avoy enn dimoun kot Yazid, e mwa, mo pou avoy enn dimoun kot Ubaidillah, nou gete ki bannla dir, to pe propoz trwa kiksoz, nou gete enn tigit ki pou arive. Alor, Omar bin Amr bin As, Omar bin Saad bin As, li finn avoy enn kikenn, enn mesaze pou al zwenn Ubaidillah bin Yazid, pou al dir li, gete ki Hussein pe propoze, pe propoz trwa kiksoz. E lot kote, Hussein, li pa'nn avoy personn kot Yazid. E ler sa mesaze la finn vinn kot Ubaidillah, la, li inportan ki nou kone ki souvan defwa, bann dimoun zot prop zot, me selman zot bann konpagn, bann dimoun ki avek zot, sa bann dimoun la ki zot koronp bann lezot. Kapav enn sef, li kapav enn minis, li kapav enn sef, enn direkter, li kapav ninport kisannla, li kapav pe anvi fer bon kiksoz, me ena bann dimoun, kouma dir an kreol, met tchoula, hein? Met bann kiksoz, met bann kiksoz ki li, li ena dan so latet, ki li oule atenn sa, alor li servi sa sef la, li koz avek li, si enn kamarad pros avek li, alor lerla mem nou trouv bann sef, zot fer bann kiksoz ki ou mem ou pa krwar, e li, dimoun la, li enn bon dimoun, et cetera. Alor, ler mesaze la finn vinn kot Ubaidillah, ti ena enn dimoun ki apel Shamr bin Dhi Jawshan. Sa dimoun la ti enn fasik, ti enn move dimoun. Me selman li ti bien pros avek Ubaidillah bin Ziyad, gouverner Koufa avek Basra. Li dir, be, Hussein pe propoz trwa kiksoz, pa posib, savedir nou ki sef, nou ki kalif, nou ki lotorite, Hussein pou al pe abes twa. Non, li bizin vini e twa to gete ki to pou fer avek Hussein, radiyallahu anhu. E Ubaidillah ti fini donn Shamr bin Dhi Jawshan, twa, to pran larme, ale al konkerir sa landrwa ki apel Ray, e laba to vinn gouverner laba. Alor, li dir, les li ale. Lerla, Shamr, li finn al zwenn larme pou gete, dir, al gete ki to pou fer tomem avek Hussein, apre sa, to kontign to vwayaz. Alor, Shamr finn vini, de larme finn fer fas enn dan lot, e la, Hussein pa'nn dakor pou al dan seki Shamr pe dir. E bann kote Hussein, ti ena apepre 72 dimoun, e kote Shamr, ki li, li'nn vinn sef, kan li'nn vini, Ubaidillah dir, twa, aster, twa ki bizin vinn sef, e li dir ki to bizin ekout lord Ubaidillah, dir nou bizin pran twa, amenn twa kot Ubaidillah. E Hussein, li, li pa ti trouv Ubaidillah bin Ziyad kom enn dimoun drwat. Dir, non, mwa pa ekout li. Li pa enn dimoun ki mo kapav ekoute. Hussein, alor ler linn trouve ki bann kiksoz la bien, kouma dir, inn ariv dan bit, pa pou kapav kontigne, linn koumans koz avek larme. Hussein radiyallahu anhu, li dir bannla, "راجعوا أنفسكم." Gete, pran kont zot mem. "هل يصلح قتال مثلي؟" Eski li posib ki zot, zot pe lager avek enn dimoun kouma mwa? Mwa, ti zanfan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "وأنا ابن بنت نبيكم", e mwa, zot zanfan, tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "وليس على وجه الأرض ابن بنت نبيكم غيري", e lor later, pena personn, pena enn ti zanfan, tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, exsepte mwa. "وقد قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولأخي: هذان سيدا شباب أهل الجنة." E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir konsernan mwa avek mo frer Hassan, se de zenes de abitan paradi. Inn dir ki nou abitan paradi, eski li posib zot pe lager avek nou? Alor, linn kontign koz avek zot, persiste avek zot ziska 30 dimoun dan solda sa Shamr finn sorti, finn vinn dan larme, vinn kote Hussein. E parmi zot, ti ena Al-Hurra, ki nou rapel, komansman, limem ki ti vinn anpes Hussein al delavan, e parmi zot, Al-Hurra, linn vinn dan kote Hussein. Bannla dir li koumsa, "Hurra, to'nn vini dan larme Yazid, so larme. Aster la to pe al kote Hussein." Li dir, "ويحكم, maler a zot. إني خيرت نفسي بين الجنة والنار. Mo finn et swazi ant Jannat avek lanfer. والله لا أختار على الجنة شيء ولا قطعت وأحرقت." Li dir, "Mo pa pou swazir nanye exsepte Jannat, mem mo pou et koupe, mo pou et brile, ninport ki pou ariv mwa, mo pa pou sanze." Parski li kone Hussein, abitan paradi li. Nou pou al lager avek enn dimoun ki ti zanfan Leprofet, e Leprofet inn fini dir ki sa enn abitan paradi. Alor, inn ariv ler namaz Zohar e Asar, enn zour vandredi, kisannla pou fer imam? Larme net finn dakor ki Hussein fer imam. Diboute, fer imam tomem. Imam Hussein dir, "Non, zot, zot fer imam." Dir, "Non, nou, nou pou fer namaz deryer twa." E kan namaz inn ariv pre namaz Maghrib, Hussein finn repoz enn tigit, de larme de kote, be, inn trouv ki bann larme, zot pe apros avek li. Lerla, li dir, "Ale al demann zot ki zot pe roule." Alor, Hussein finn avoy de trwa so bann reprezantan, parmi zot Al-Abbas bin Ali, hein, bann zanfan Hussein, "Ale al koz avek zot, ki zot oule?" Li dir, "Non, nou le, swa to ale, to al kot Ubaidillah, oubien nou pou lager avek twa. Samem tou, pena lot apart sa la." Alor la, Hussein, li dir, "Pran kont zot mem, pran kont zot mem, e les mwa pandan enn lanwit, les mwa sa lanwit la, mo kontan fer namaz pou mo Rab, les mwa fer namaz, pandan demin nou get enn kout." Alor, aswar, larme Hussein net, so bann dimoun, so bann fami, tou bann zanfan, zot tou, zot fer dwa, zot fer namaz, tou long lanwit. Lerla, kan inn ariv, e bannla, zot finn anserkle sa group la, fami Hussein, e sa solda la, e gramatin, lager finn koumanse. Lager koumanse, e normal, bannla inn trouve kote Hussein, so bann ti zanfan, so bann neve, so bann kouzin, zot inn trouve ki enn sel swa zot ena, swa zot aksepte perdi, zot donn zot lekor, oubien zot defann Hussein ziska zot mor, zot. Alor, zot tou finn swazir ki zot donn zot lavi, defann Hussein, me normal, 4000 oubien 5000 solda kont 70 dimoun, ladan ena madam, zanfan, difisil pou kapav al delavan. Alor la, enn par enn finn koumans tonbe dan kote Hussein ziska tou bannla finn mor, ziska inn res Hussein tousel, radiyallahu anhu. La inn ariv Hussein, kisannla pou al delavan, pou touy Hussein? Alor zot tou per, tou bann mizilman, zot tou pe dir, kisannla pou ale? E Shamr, sa moman la, li dir, kouma dir, li met enn tioula avek zot, e zot kit li, ale degaze, ale al fer so letour, al lor li. E alor, bann larme finn sot lor Hussein, e zot finn touy li normal. Avan ki zot inn touy li, Hussein, li ti enn dimoun bien solid, bien brav, e boukou linn touye parmi bann la, me selman normal, bann la, kantite ki zot ete la, bann la, zot finn asasinn Hussein, e bann ki finn asasinn Hussein, ena de lopinion, enn dir ki Shamr bin Zi Jawshan, limem finn touy Hussein, enn lot dir ena Sinan An-Nakha'i ki finn touy Hussein dan sa batay de Karbala. E apre sa, boukou bann zistwar ki rakonte, sipa inn pran so latet, inn met dan lepe, finn al fer letour, tousala se bann zistwar ki bann Shia rakonte. Me nou, sa bann zistwar, nou kone selman Hussein finn antere dan Karbala, me seki inportan dan listwar ki nou rakonte kouma li ete, e Ibrahim An-Nakha'i, li dir, "لو كنت فيمن قاتل الحسين", li dir, si mo ti parmi bann dimoun ki finn lager avek Hussein, "ثم أدخلت الجنة", answit finn met mwa dan Jannat, "لاستحييت أن أنظر إلى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم", mo ti pou onte pou get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo finn touy so ti zanfan. Parmi bann ki finn mor dan lager avek Hussein, ena boukou so bann fami, bann Ahlul Bayt, parmi bann zanfan Ali, se Al-Hussein, Ja'far, Al-Abbas, Abu Bakr, Uthman, Muhammad, bann zanfan Hussein, Ali Al-Akbar, Abdullah, Hassan, dan bann zanfan Hassan, se Abdullah, Al-Qasim, Abu Bakr, bann zanfan Aqil, Ja'far, Abdullah, Abdurrahman, Muslim, Abdullah bin Muslim bin Aqil, e Abdullah bin Ja'far, e bann lezot ankor. Me bann Shia, zot, bann nom kouma Abu Bakr, Uthman, Umar, tousala, zot pa mansione dan zot liv, parski zot, zot pa kontan sa bann dimoun la. Pourtan, dan lafami di Profet, bann Ahlul Bayt, ena sa bann zanfan la ladan. Apre ki nou finn tann sa zistwar la, ki enn zistwar ki bien sagrinan, ki bann mizilman finn lager, e nou, kouma nou finn dir komansman, nou pa fer hukm, nou pa dir kisannla ki vre, kisannla lor laverite ou kisannla ki dan foste. Me nou dir, parey kouma Ibn Taymiyyah, li dir, "خروج الحسين لم يكن مصلحة دين ولا مصلحة دنيا." Hussein, kan li finn sorti, li finn ale, li pena okenn lavantaz din e ni dunya dan sa sorti, kan li finn sorti, inn al dan Irak. Me nou dir ki osi, ki zot pa gagn drwa, Yazid, wi. Ki Yazid, li, ki nou dir konsernan Yazid? Eski Yazid ki finn donn lord pou touy Hussein? "لم يكن ليزيد دخل في قتل الحسين." Yazid, zame li finn donn lord pou touy Hussein. Wi, li finn avoy Abdullah, Ubaidullah dan Koufa pou anpes Hussein vinn kalif, sa wi. Me selman, li pa finn donn lord pou touy li. Ibn Taymiyyah, li dir, "إن يزيدا لم يأمر بقتل الحسين باتفاق أهل النقل." Ki Yazid pa finn donn lord zame pou touy Hussein. Me, "ولكن كتب إلى ابن يزيد أن يمنعه من ولاية العراق." Ki li finn dir Ibn Yazid, Ubaidillah bin Ziyad, ki twa anpes li pou vinn kalif dan Irak. Me kan li finn kone ki Hussein finn mor, li finn sagrin e li finn plore dan so lakaz e li pa finn dezonor bann madam Hussein e so bann fami, me li finn onor zot e li finn retourn zot dan zot pei. Me bann Shia dir ki Yazid, li finn dezonor bann fami Hussein, me li pa vre sa bann kiksoz la. E pou termine, enn parmi bann kiksoz ki ena dan listwar, dan hadith Bukhari, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "أول جيش من أمتي يركبون البحر." Li dir, premie pep, premie group ki pou al lager dan lamer, "أول جيش من أمتي يغزون مدينة قيصر مغفور له." Premie larme ki pou al lager konsernan bann, kouma nou ti dir, Sezar, dan Konstantino, Allah pou pardonn zot. Allah inn pardonn zot. E sa, se ki larme? Se larme Yazid. Alor sa, se enn tigit listwar, e nou dir, pou termine, nou dir ki sa parol, sa gran savan ki vinn dir, "نحن دعاة ولسنا قضاة." Nou, nou bann da'i, nou pa fer zizman personn, ki Allah subhanahu wa ta'ala elwagn nou avek bann fitna, Bann fitna ki finn koumanse, e fitna la, li kontigne. Me nou, kan nou trouv bann fitna, nou bizin elwagne avek bann fitna, e tant kapav demann dwa pou pa les fitna grandi dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E lepok ki nou pe viv, nou trouve ki kantite sa bann fitna la pe grandi de zour an zour. Alor, sa enn parmi bann travay de Shaitan, kouma Shaitan, li dir, li finn dezespere pou tir dimoun dan koufr, dan bann pei arab, me selman tahrish fi tahrish bainahum, met bann divizion, bann disansion ant bann mizilman, sa li for lor la. Nou trouve dan masjid, dan landrwa, dan basti, ki kantite bann fitna arive, e ariv ziska sakenn tir sab, zot touy zot kamarad, zot asasinn, e boukou bann kiksoz koumsa pe arive, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e nou fer resortir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met bel lanfaz lor roza de Ashura. Li dir, ahtasib, mo swete ki sa enn zour roza ki nou garde, zour Ashura, ki Allah li refas enn bann ane pese presedan. E Leprofet dir, si mo pou viv lane prosenn, mo pou gard le 9 e le 10 Muharram. E sa, se enn de bann pli gran evennman ki finn arive dan listwar, se evennman de Mousa alayhi salam, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn sap Mousa alayhi salam avek Firaoun, Mousa alayhi salam finn gard roza, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord pou nou gard roza, nou osi, sa zour la, le 9 e le 10, e demin, samdi, le 9, e dimans, le 10 Ashura, nou demann dwa ki nou reysi gard roza sa de zour la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.